Dylanwadu. Menter Gorllewin Sir Gâr. Gwnaeth cynllun Profi sydd yn cael ei reoli gan Fenter Gorllewin Sir Gâr cychwyn fel prosiect peilot mewn 2 ysgol ers hynny mae wedi esblygu trwy Sir Gâr gyda chefnogaeth gronfa gymunedol y lotri ac yn fwy diweddar ni wedi cael arian gan gronfa leader sydd yn cael ei weinyddu gan Cyngor Sir Gâr. Pwrpas y cynllun yw rhoi cymorth a grymuso pobl ifanc i ddatblygu sgiliau ar gyfer byd gwaith, a'i dylanwadu i wneud yn fawr o'i sgiliau Cymraeg wrth ymgeisio am swyddi gan nodi ei sgiliau mewn ffurflenni cais, llythyr cyflwyno ac sôn amdanyn nhw yn hyderus mewn cyfweliadau. Mae'r cynllun wedi galluogi ni ddatblygu gwefan digidol y pelgar gyda cwis rhyngweithiol ar gyfer bobl ifanc i adnabod ei sgiliau. Mae datblygu gwefan Profi ar y cyd gyda pobl ifanc wedi hwyluso'r broses o greu ein gwefan y pelgar digidol a fydd o gymorth iddynt i ddatblygu sgiliau byd gwaith a manteisio ar eu Cymraeg. Mae'n cynnwys cwis sgiliau interactif sydd wedi'i greu gan lluniau a chwestiynau diddorol. Rydym wedi creu'r cwis yma mwyn gwneud pobl ifanc yn ymwybodol o'i sgiliau ar gyfer y byd gwaith. Bydd canlyniadau'r cwis yn rhoi cyngor ac adborth defnyddiol iddynt adnabod eu cryfderau a'i gwendidau. Dyma'r unig cwis sgiliau o'r fath yma yn y Gymraeg rydym yn ymwybodol ohoni, felly rydym yn falch iawn o'r adnodd yma rydym wedi ei greu. Bydd cyfle hefyd ar y wefan i bobl ifanc fanteisio ar gerdyn wobrau a fydd yn rhoi gostyngiadau iddynt mewn siopau, caffis a busnesau lleol. Mae derbyn grant leader wedi galluogi ni i greu 5 ffilm fer a hefyd cyfres podlediadau mwyn annog pobl ifanc i ddod i wybod am y cyfleoedd gyrfaoedd sydd gyda nhw yn eu milltir sgwâr o fewn Sir Gâr a'i annog nhw i dylanwadu nhw i ddatblygu gyrfa yma neu dychwelyd ar ôl cyfnod yn y Brifysgol, Coleg neu Prentisiaeth.